Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Topo Kalong Traktor. Jumpa lagi dengan joki traktor, joki muda. Proses minggiri sebelum melakukan perataan tanah. Simak terus videonya.
Oke, sekian video dari toko Kalong Traktor. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan sapa kami di kolom komentar. Dan untuk video selanjutnya kita upload video apalagi masih seputar traktor, spesialis bulutan. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lo maneh lek, semangat pejuang rupiah.